Bonjour à toutes et à tous et bienvenue à bord de ce vol du Sankofa qui nous emmène à la date du 18 avril 1980, date de l'indépendance officielle du Zimbabwe. Nous arrivons juste à temps pour le concert mythique offert par Bob Marley à ce fier peuple qui s'est donc battu pour ses droits. Je vous préviens, vous aurez besoin d'une boussole pour vous y retrouver entre les deux indépendances et les trois baptêmes de cette ancienne colonie britannique. Vertige garanti. Éphéméride africaine, pas mon papa. Nous embarquons donc en 1890 quand commence la colonisation de ce territoire sous le régime d'une société privée, la British South Africa Company ou BSAC. Le roi local d'alors, Lobengula, abusé par ses conseillers anglophones, concède des droits miniers sur le territoire du Matabeleland au sud du fleuve Zambèze à la BSAC. Celle-ci les baptisa en hommage à son propriétaire Cecil Rhodes en les divisant en trois territoires. La Rhodésie du Nord qui deviendra la Zambie, la Rhodésie du Sud qui deviendra le Zimbabwe et le Nyasaland qui deviendra lui plus tard le Malawi. L'histoire de la BSAC est intimement liée à celle de l'exploitation minière coloniale dans cette région de l'Afrique et elle va durer plus de 80 ans. De propriété d'une société privée, la BSAC, nous voici maintenant citoyens britanniques à part entière, puisqu'en 1923, la Rhodésie du Sud devient une colonie directe de la couronne britannique. Le but est de transformer ce pays dont la population blanche est nettement plus importante que dans les deux autres territoires de la BSAC en un État comparable à l'Union de l'Afrique du Sud. Un régime ségrégationniste est officiellement instauré, résultant en une disparité des revenus des plus criardes au monde entre noirs et blancs. 31 $ contre à peu près 1200 $ de revenus annuels dans un pays qui compte alors un blanc pour 13 noirs. Mais cette greffe ne prendra pas et la majorité noire réclame l'autonomie. Alors le colon britannique trouve une parade pour freiner les aspirations nationalistes des Noirs. Le Royaume-Uni crée alors une union administrative et économique de ces colonies d'Afrique australe sous le contrôle d'un gouvernement fédéral. Nous voici donc citoyens de la Fédération de Rhodésie et du Nyasaland en cette année 1953. Résultat immédiat, trois partis vont voir le jour en Rhodésie du Sud. L'Union des peuples africains du Zimbabwe, la ZAPU de Joshua Nkomo, l'Union nationale africaine du Zimbabwe, la ZANU de Robert Mugabe et le Front rhodésien des Blancs, qui remporta d'ailleurs les élections générales sud-rhodésiennes. Comme conséquence, le 31 décembre 1963, cette fédération est dissoute. Le Royaume-Uni commence alors à envisager l'indépendance, ce qui déplaît fortement, évidemment, aux Blancs de Rhodésie du Sud. Dans ce contexte, Ian Smith, alors Premier ministre, décide de déclarer unilatéralement en 1965 l'autonomie de son pays. Et cette fois, nous voilà citoyens noirs d'un pays illégalement indépendant dans lequel 7% de blancs détiennent 49% des terres. Le Royaume-Uni proteste en vain, puis s'en remet à l'ONU qui impose des sanctions. Mais la richesse du sous-sol rhodésien en métaux rares est tellement attractive que des États tels que l'Afrique du Sud, le Portugal, Israël, les États-Unis et j'en passe contournent allègrement ces sanctions. La majorité noire intensifie alors ses activités de guérilla qui culminent en 1978 quand la guérilla de Joshua Nkomo abat un avion de ligne d'Air Rhodesia avec 59 personnes à bord. Devant ce drame, la peur change de camp et un accord est trouvé avec les indépendantistes noirs dits modérés pour organiser les premières élections multiraciales de Rhodésie du Nord. Abel Muzorewa remporte ces élections et devient le premier ministre noir de Zimbabwe-Rhodésie, considérablement affaibli par les sanctions et par le harcèlement continu de la guérilla. D'ailleurs, depuis 1975, face à cette guérilla et ses sanctions, le solde migratoire de la population blanche est même devenu négatif. C'est dans ce contexte encore plus tendu que s'ouvrent en 1979 des négociations inclusives qui débouchent sur un accord pour de nouvelles élections en 1980. Elles sont remportées par le parti le plus radical, celui de Robert Mugabe, qui devient Premier ministre. Il trouve d'ailleurs un accord de justesse dans la nuit avec la minorité blanche du pays qui préparait déjà un coup d'État. Le 18 avril 1980, l'ancienne Rhodésie du Sud accède une nouvelle fois à l'indépendance sous le nom de Zimbabwe. Cette fois, nous voici citoyens à part entière dans un pays à majorité noire
avec le premier président noir Canaan Banana, un modéré, et son premier ministre Robert Mugabe. Symboliquement, ils augmentent les salaires de façon générale et mettent en place une nouvelle politique sociale. Toutes les villes furent rebaptisées ou réorthographiées, à l'instar de Salisbury, qui est devenu Harare, afin de mieux tourner le dos au colonialisme. Mon cliché africain du jour est un vestige de la colonisation. Ce vestige, c'est les noms que portent encore certaines villes africaines qui continuent ainsi de perpétuer leur propre reniement. C'est comme si la France portait encore un nom choisi par l'Allemagne sous l'occupation. De nombreux pays africains ont heureusement changé de nom pour conjurer un tant soit peu ce passé colonial douloureux. Mais contrairement à Harare, certaines villes continuent de rendre hommage à leurs colons. Le petit village de Ntamo, par exemple, rebaptisé Brazzaville par l'explorateur Savorgnan de Brazza, n'a jamais retrouvé son nom originel. Heureusement, sa jumelle de l'autre côté du fleuve a repris son vrai nom Kinshasa, originellement Nchacha, effaçant ainsi des cartes Léopoldville qui rendait hommage à Léopold II de Belgique, dont les exactions au Congo ont horrifié jusqu'à son propre peuple. Voilà, je vous laisse le soin de renommer ces villes africaines qui en ont besoin, ces clichés coloniaux dans lesquels vous auriez pu voyager de Salisbury à Léopoldville avec escale à Brazzaville et Albertville, tout en étant sur le territoire africain. Et je vous dis à la semaine prochaine, toujours avec le même nom de baptême, et bon week-end.